Adda iti upat a sitio ken bukbuklen ti agarup 350 a pamilya ti naapektaran gapu iti pannakay-lockdown ti barangay Santa Cecilia iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte gapu paylaeng ti pannakaapektar ti COVID-19 virus dagiti sumagmamano a bumarangay iti nasao a lugar. Sigon iti panakiya sarsarita ti JCQ Online TV ken JCQ Net TV ken ni punong barangay David Pascua iti barangay Santa Cecilia, San Nicolas, Ilocos Norte ket addan dagiti ayuda ana ipaay kariti pampamilya ana apektaran ti lockdown adagitoy ket naggapo iti biang ti local government unit ti San Nicolas ken dagiti kabarangayan da nga adda iti abroad iti agdama ket adda iti 17 nga individual nga aktibo ti COVID-19 virus. Karagitoy agundaway ket maysa ni punong barangay David Pascua a primary contact dagiti immuno na nagpositibo ti nasao a virus ken ditoy a negatibo met ti swab test result na ken masapul latta sigon kanyana nga ilipas na ti napanag-quarantine iti 14 nga aldaw. Alerto ken obobraen met anasayaat dagiti barangay officials pakairamanan ken ni SK Chairman Johnson Badwa iti mangbanbantay karagiti kabarangayan da tapno di gasta ket mamonitor da ti sitwasyon ken mangipakaammo dagiti inda obraen nga health protocols ken mangobra iti mangibunong karagiti ayuda ama ipaay karagiti naapektaran tinasao a lockdown. Inyulit di punong barangay Pascua iti immapela karagiti kabarangayan da iti panagtulnog da karagiti health protocols tapno di gastaket awanen dagiti maapektaran ti COVID-19 virus. Dati naapektaran sir nga dati upat nga sitio iti barangay 23 dati lopat na sitio ti na apektaran sir. More or less 350 families sir. So kadidi akong daway apo anya dagiti obobraan tata iti barangay tapno di kasakit maikaman sa kabasik ti tulong dagitoy upat nga sitio kang runana dagitoy pampamilya nga naapektaran nato. Dati ayuda sir, bale namin duwa nga nang itad ti LG yun, ti munisipyo yun. Kun adumot dati nasaya ti panagpuspuso na nga dati private individuals nga agapod dya abroad kadakwa nga agititid. Dati individual nga, dati kapag dyan, kununo dati nakukurapay nga dati damagin talo, dati anati kasad, ti panagdeday so dati kanta sir. So dati pa naka-lockdown nyo apo, awan dagiti sumrek rumwar nga kabarangayan nyo, kang runaan dagiti upat nga sitio apo? Isa ti ipatpatungol dati iti ko sir, iti barangay uli, iti entrance exit na, andag pa parwar kan agpastrek, pela. Dati salwadan na orti no, adaman may kwa dati kwan panagwaras dati nga virus nga dati COVID-19. Okay. So, Apo Kapitan, kasano iti panagubrada nga rod? Kata, kang runaan dagiti agubra iti taltalon. Okay, dala. Or naka-lockdown kayo, okay na nga mapan agubra taltalon. So, dati damdamag min, sir, dagiti dumang min, aglaw, dagiti contact tracing nga, kuha nga, isutip, dagiti primary contact, kaya dito nga sitio, isutihan na mapaparor, sir, ora nga membro ti pamilya na. Depende di diyahan na iraman jay primary contact sir. Okay. Pabalinda siguro nga limitado ti panaggarod. Okay. Ti nangrugyanan sir jay apur ti nangrugyanan sir. Nga dito ko ti kargo sir dito ko ti door to door kada ko iso ti nangrugyanan na. Iso ti adat ti iso ti kasta nangrugyanan sir. So kasano nga ti parang bantay yu tatapo karigiti naka total lockdown nga sitio, ada rigiti kadwayo met lang amang bambantay kada kwada. Ti pagyaman ni sir, dagiti nabarikadan dagiti
entrance dagiti nga sitio ken adda dagiti nga mintalod nga mangbambat ka dagiti nga pagnanser ken adamat ti intulog ti nanayli nga pulisya nga isu ti kadwami nga kadwada nga agbambat sa iti barangay. Okay. So, Apo Kapitan, no, adape dagiti kayat mo nga ipakaam mo sa dagiti kalugaran nyo dito barangay 23. Ken of course dagiti kayat na pa iti mangipaay ti ayuda para kada iti panaka-lockdown nyo pa lang, Apo. Sumunod sir ala pagiyaman na kadagiti naayat nga dagiti private individuals nga nanggati ayuda ken ti NGO ti San Nicolas nga mangmangti ayuda. Taklo na nga barat kada kami dito ngem dapat dagiti apo na iti panagpuso na sinadaan kami nga umawat kadagiti nga ayuda. Ken dagiti ka barangay apo dawatot ko mga antay ko agsubsub agkwatay surutan tayo dagiti protocol nga kan agkarkarag ti apo sa dati nga virus may katen kita nga barangay. Okay. Apo Kapitan, kumusta gayon dagiti naapektaran, dagiti nagkaroon ti COVID? Di na pagtaran sir, adada pala iti pag-quarantine. Nasayat ka naman sir, umot ka naman ti rekrik nanda kasi nabod yo. Umot ti.